Giddan iti baro atawan yaw awis ti Business Permits and Licensing Office ti Siyudad di Baguio kadagiti amin a negosyante amang ipabaro kan agrehistro kadagiti negosyo da. Report manibod kini Bridget Marcasi, Pangosfian. Guy-guyugoyan ti Permit and Licensing Division ti Baguio City dagiti negosyante nga agrenew iti business permit da ita atawana. Sigon iti Business Permit Licensing Office, nakaschedule ti renewal agingga intun Marso. Nailawlawag ang mabalin nga i-download para iti assessment a kasapulan iti renewal of business permit tapno ad-ada ang mapabiit ti proseso. So may schedule po tayo as per our tax ordinance. A to H is January, I to P, February, tsaka yung the rest of the family names, Q to Z, and special characters, yun po yung hanggang March 20 lang. So far, so good naman. Nada-download na rin kasi sa inyong mga accounts yung ating mga assessment, yung bayarin for business tax and real property actually. Napipilahan po tayo pero agad naman po natin natutugunan yung kailangan ng ating mga kliyente. Dinakamat na nakadepende iti desisyon ti Treasury Office no adda ti maipaay apawayway kadagiti saan ang makakamakam iti schedule. Tapno saan na marigatan dagiti agrenew ken agrehistro iti negosyo da. Nangilukat da iti one-stop shop business permit processing iti 5th floor ti Baguio Center Mall. Namnamaan ti opisina nga amin ang nakarehistro kat mairenew adagos ti business permits da tapno maliklikan ti penalty. Expected din na during renewal period, may pila. Kasi marami tayong gustong pumila at mag-renew ng permit. So yun po, give and take lang po tayo para come inspection time natin, may permit na tayo may ipapakita. Yun din, mag-aalis din po agam-agam natin na pupuntahan tayo kasi ipapasara tayo, wala tayong permit. Diba? Mas maganda namang mag-business tayo at least alam mong legal ka. Iti datos, dumanon iti 830 ti nag-renew iti business permit ken upat ti nag-aplikar para iti baro a permit ti negosyo da iti Baguio City manipod January 5 anang rugi ti renewal ken registration ti business permit iti syudad. Bridget Marcasi, Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas.